Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar video mazé kessú añárar koumor hotá hoiyúm de, oinno oinno decór mesal diyóre. Onora acá gorí buzí faribá, onora nai cúruttu bari hoi. Foila cúrur mazé añára goto haillar topic or mazé hoiyí de, leader haré hoó. Leader hondilla óile íbaré leader mana za. Íbar bútore leadership quality ki ki táa foré? Uggúa manúic, mesal torore, tuñí endilla honó ekkán decóttun honó uggúa maincóre task diyó de, yá noóile honó uggúa maincé ham gorédde, oinno ekkán decóttun uggúa container bóriyóre cúna aníbolla, cúnar uggúa container aníbolla. Te héndilla task dileyó farór, ar íba ainto zaileyó farér. Ar íba cúnar container íba hásil goríbolla giyé de thaimor mazé íba success ói no fare, successful íbar ziyán ekkán mission asé híyan no óiye. Íba aigiyói. Aró bout manúic container íba aníbolla gil, aní no fare. Kiyólla? Impossible no. Uggúa cóñço uggúa insane uggúa container anon honó possible no. Yián impossible. Añárar koumor, aññí yiántu fotó diyum. Uggúa gura fua ehónor thaimor mazé rifuzittún Saifullah hoó de falla íbaré. Ehón United Nation or mazé, UN Security Council or mazé zaiyóre selfie mariyóre diyé añáralla, tuáñralla, saibolla. Añárar mastor Muhibullah yó endilla héddur foijjonto giyé de. Héddur foijjonto íba giyé, íba prai bosór der bosór ham goijjé. Ere bútore íba United Nation foijjonto giyé, íbattu honó eddur honó héçam nai, eddur honó kebacótti nai, eddur honó íbattu takot nai, íba United Nation foijjonto zaibolla koume híbare ficóttu push goijjé de, yíanolla buli zai faijjé de. Ek lomborot. Fua íbaye United Nation ot kengori giyé hoilé, fua íbaye cóñço háloti uggúa gura sóoc koumolla mati mati aiccé 2017 loti. Yar baade híba scholarship loiyóre hoçé giyé? United Nation or mazé giyé, Americar mazé. Americar mazé zaiyóre híbaye ehón eri uggúa Rohingyar zibá mocaora óibo, mojlis óibo, Rohingyalla báfa sinta goríbo, íbar mazé híba hissá loiyé, híbare invite goijjé, dawot diyé. Íba zaiyóre UN Security Council ot zaiyóre selfie maijjé. Selfie mari añáralla diyé. Aññí híbare kayet mani no fariyum. Kiyólla híba sirif añárar koumor hamolla zadde, kucíc gorédde. Cáyed añárar koumor mustakbel endilla youth or átor mazé óibo. Kiyólla hoilé, aññí onoráre cúndor gorí buzái di, onorá buzí faribá. Foila cúrur mazé añárar koumor youth ókkol agor agor zobanar mazé accíl de ere, Kasim Razar entú loti gono. Goni goni óre aiyó, bizafor, Kasim Raza, inor ikká rakó. Itará bohóraf manúic. Yar baade ai Nur Islam, Doktor Yunus. Añárar koumor leader gone de hére, Doktor Nur Islam ore leader gona za. Ehóno íba leader íbar mazé asé, íbar uggúa organization mazé íba leader. Te héndilla leader hoó de íba, héntu loti hísab gorí óre ailé, añárar koumottú gira gira leader. Tonking asé, Nesolling asé, endilla Suimong asé, endilla zaiyóre, aró ere Malaysiat uggúa asé president, Brukor president giya, ki, Meherumor president. De Zafor buli hoó, manúic tanuic saite feña dara, mogor ham beci goijjé koumolla. Íbar héddur uddani ham no goré hone? Mastor Muhibullah. Te Mastor Muhibullah asé, ham goijjé. Ebbe no gorí no hoi, goijjé, ze toran fare toran toran goijjé. Mogor iín beggúlun nai, cúnar container gán aníbolla gil de. Kucíc goijjíl de, honikka aní no fare, honikkar possible no. Yar baade ar añárar koumottú ehón refugee mazé asé de, itará yó kucíc gorát asé. Mastor Muhibullah ze rasta bái giyé, e rasta bái zaiyóre itará ei container gán aníbolla kucíc gorér. Aññí onoráre hoi, onorá yar age zedún siyasotdan guzori giyói, híine ze mission loi, ze vision loi giyé, e rasta bái zaiyóre hók honódin no faiba, container íba honódin no faiba. Koumolla ziyán ekkán faa forer híyan no faiba. Kiyólla iín nakam rasta de. Possible no de. Hók no fa de rasta. Hétolla buliyóre Tuáñrattún, tuáñrar zibá plan asé, tuáñrar zibá sóoc asé, ibáre bodoli féla foribó. Tuáñrar strategy re bodola féla foribó. Mastor Muhibullar furan zobanar hotá, furan thaimor hotá, ehón 2025. 2025or plan bano, tuáñra nize uggúa plan bano. Plan banaibá de tuáñra duniyattún hók magibá. Tuáñrar siyasot group zibá asé, politic kelaibá de group zibá asé, ibá Asia loiyóre tuáñra korib táko. Asia hoilé India asé, Bangladesh asé, yiántu Thailand asé, yiántu Pakistan asé, yiántu China asé, Malaysia asé, oinno oinno country ókkol asé. Asia annán loiyóre tuáñra taalukat goró. Tuáñra rasta ekká uggúa neelo, deila. Rasta uba nakam rasta. Íba loiyóre United Nation ottún honódin United Nation hoddé ibá boinná loti honó uggúa decóre, honó ekkán decóre hók di no fare, honó uggúa koumore hók loi di no fare, honó uggúa maincóre hók di no fare. Ere selfie maijjé hoiddé United Nation ot zaiyóre, fuai beiye, sairgúa maincé ítara selfie maijjé, duwá maiyafua, duwá morotfua. Ere Lucky hoddé uggúa maiyafua ibá asé, ar uggúa furan gol asé, Rohingya gol. Ar uggúa dode noiya youth ókkol deha zai. Lucky hoddé ibáyo entu noiya giyé de, refugee ttún. Hotábattára bála scholarship loiyóre baar decót giyé fonná forer. Ehón university mazé fonná forer. Behétor, añárar koumor ham goródde youth ókkolore beci respect gorí, añára izzot gorí, salam gorí. Ítara ze rasta bái zar, rasta inor mazé koumolla hók nai, hók no faiba. Tuáñra Asia loiyóre uggúa game kelaicó, geopolitic hoddé ibáre tuáñra bano, banaiyóre Asia annánor mazé uggúa China buli hoiyóre ekkán country asé. Chinar policy loi ze sole, íte Pakistanor dóil mozbut ói faribó, Pakistanor dóil kamiyab ói faribó. Pakistane hár ek mikká game kela geopolitic ore raké. Ere bútore beggúnottún ar korib China loiyóre. Indiaye hamla goijjé dé ottór mazé Chinaye technology di, foila cúrur mazé hamla goijjé, hamla kamiyab óiye Indiar. Ar ekbar hamla goitté giyé ar Chinaye technology diyé, baade ki óiye, automatically India hoçi giyé. Rafale biman hoddé inore félaiye. Háttan tokriban félaiye, en hoitó sar. Donald Trumpor zubanottú háttan enke. Kiyá no zai? Ehón aiyí main topic or mazé. Duniyar mazé larair goríyore hók loi faijjé de asé de, holom loiyore honódin hók loi faijjé de, endilla duniyar itihasor mazé nai. Honikiyore, honó uggúa koumore, honó uggúa zatore holom loiyore añára hók loi faijjí United Nation ot zaiyore, UN Security Council ot zaiyore, endilla hoódde yián búl. Ar fuain ine selfie maijjé de, fuain ine sairjone. Sairjonor fisóttu uggúa bonduk asé, bondukor nol gúaiya. Ibá. Ibár maáni ki? Zano né tuáñra? Ítarar bondukor nol zibá fisóttu engoriyóre bonduk uggúa fistol asé, ibár nol gúaiya musuri giyói. Hénkoi diyé dé. Yíanor maáni hodún insánor demakor mazé, hodún maincór demakor mazé yían golai dibolla kucíc gorédde United Nation e, UN Security Council e, UN e. Mani, hátiyar loiyóre hók loi no fare, hátiyar loiyóre ham goillé kamiyab no, holom loi loi fare de. Tarár uggúa zibá dhái asé, ítarar uggúa jomaat asé, jomaat ibár hotá óilde hátiyar loi hók loi no fare. Jomaat ibár hotá. Ar hodún duniyar mazé freedom fighter ókkol asé de, mujahidin ókkol asé de. Ar duniyar mazé héndilla hók, nizor hók magoiya ókkol asé de. Nizor hók magi saibó, nodile mari mari lode hodún manúic asé de. Ítarar kanunor mazé, ítarar kitabor mazé leká asé de, marile hók de de, noóile hók node. Héndilla hodún hotá asé. Te ehón aiyí añára tóile fuaibáre kaed maintam né, leader maintam né? Íte United Nation ot zai faijjé ar íte honó leader ói giyé né añárálla? Noó. Íte zudi leader i ham gorí faillé, leader e sole de héndilla ham ókkolore solaiyóre loi zai faillé, ítar holom loi aga loiyóre íte zudi ore Rohingya koumore hók loi di faillé, ítare leader mana foribó de. Íte zudi zai zaiyóre kucíc gorát asé, no fare, tui ham goijjós, tor yían bála ham goijjíli, kamiyab no óiyos, tore assalamu alaikum, tore leader mani no faijjum. Mogor tui uggúa ham goríyar bútottu uggúa ham goríya, koumor ham goríya. Yíanore buzí fariyum añára. Aam public e buzí faribó. Ehón aiyí Mastor Muhibullah. Mastor Muhibullah ye kucíc goijjíl, ze rasta bái gil, hé rasta mazé kamiyab no óibo de yían Mastor Muhibullah ye 100%, 100% zani faijjé. Mastor Muhibullah zinda táito buli Rohingya koum ín Bormar zobinor mazé zai no faitto. Hodún hodún maincé hoó de mastor Muhibulláre mari félaiyé de tolla añárar koumor ki gorí félaiyé? Zai faridde rastagán bon óigiyoi. Yián ekkán golot hotá. Duniyar mazé beggúnottún aró bonda hotá ennán. Beggúnottún aró fake hotá. Arekkán, ziyán 2017 mazé 16 mazé ekkán mamela óiye decór bútore. Yiánor mazé Miss Yang Heli hoiyóre uggúa maiyafuwa accíl. Yar baade Kofi Annan buli hoiyóre uggúa manúic accíl. Itará koumoré, Rohingya koumoré citizen banaibólla accíl de noó. Rohingya koumoré nationality dibolla accíl de noó. Omá, itará aiccé de tolla buli ARSA ye plan goríyore, ARSA ye mariyore, koumoré decóttun ela diye citizen dedde thaimor mazé. En hoiyóre hodún hotá hoó añárar koume. Iín hodún bonda hotá, iín hodún fake hotá, golot hotá. Yián rakó. Aró endilla házaro mesal añárar koumottú asé. Házaro mesal. 1970 añctor mazé Rohingya koum dáil de, refugee óilde, thaim íbar mazé, 78 dada en hodiriya. Híbar mazé yó Rohingya koumottú bicí quality ola, quality ola manúic ókkol accíl. Mastor Muhibullar dóilla ham goijjé de. Ítarar nam buzí giyói, te añárattú ítarar namoré abar muúntu aníyore ítararé leader mana foribó, kayed mana foribó. Mana foribó né? Yiáno sinta goró. Yar baade 1991 mazé añárar koum dáiye de thaimor mazé, Rohingya kemor mazé bicí gom gom manúic ókkol accíl, koumolla ham goijjé de. Muúntu zaiyóre Mastor Muhibullar dóilla. Te hítare foto aníyore, hítar foto aní añáttu hítare kayed mana foredde né? Hítare leader mana foredde né? Yiáno onora hoó. Asé ere bout quality ola manúic ókkol accíl, kimoti kimoti manúic ókkol accíl. Yar baade zai 2012 mazé, 2012 mazé, zeéñtte Rohingya koum 2010 ot 12 mazé refugee mazé aiccé, noya noya. Eçé yó bicí quality ola manúic ókkol accíl. Tóile añárattú héntu manúic ókkolore aníyore Rohingya koumor kayed mana foredde né? Oinno hare. Furan refugee mazé register kemor mazé bicí high class or fuain ókkol accíl. Tóile añárattú hítararé kayed mana foredde né? Oinno hare. Tóile ehón noya refugee mazé Mastor Muhibullar dóilla ham goijjé de manúic aró accíl. Tóile añárattú ítararé kayed mana foredde né? Óit no fare. Mastor Muhibullaré koume eddúr tokkát logiyé de koumor meherbani loi zai faijjé de. Zindigir mazé noóile heddúrot zai no faittó. Koumor meherbani asé. Koumor cúkuriya gora foittó tar femilittún. Mastor Muhibullaré mari félai de yián añára bilkúl hélaf. Cóhid gorí félai de yián mazé, yiánoré añára ki gorí? Koumor muúntu rakí, ze insán gune ítararé maijjé, híinoré Bangladecóttun sóiyi goríyoré, sek goríyoré, sóiyi gorí, ítararé zañsai goríyoré, manúic híinor gujja foijjonto dóribolla kucíc gorón accíl, no dóre. Dóitto no dé hone? Óde de añárar koumor hala gurúp zibá asé íba. Black list or mazé uggúa añárar koumottú gurúp asé. Zibáre RSO buli hoilé zana za. Tui maijjé hone? Maijjé de ítara. Ítarar plan, Bangladecór sorkaror plan ó asé ere. Bangladecór sorkar noya no, yar age accíl de íba. Í Bangladecór maincé, am maincé, hotá yiánoré aijjó foijjonto hoó. Buzí faijjó né? Tui ehón aiyí, ikká no zai. Zibá ehónor thaimor mazé hálot soler. Yiántu Mastor Muhibullah moijjé de 4 bosór óiye hoódde maincé. 4 bosór foijjonto añárar koumor zedún ehón noya refugee mazé aiyér, itará ki ibár ofisor nanore, ofis iánor banner ore fisóttu rakíyore foto-toto maijjé nilla asé né nái? Honó ekkán speech dilla asé né nái? ARHPR buli hoiyóre zibá asé, ARHPR. Te ibá uggúa mani Mastor Muhibullah uggúa giya banailde, organization banailde. Te baade endilla dóro yá yó kucíc no goró tuáñra. Te ehón aiyó refugee camp or mazé noya boyan dedde, fúinnon de. Mor kiyal mazé zibá uggúa báiye bicí hámdordi sáñte hoiyé, refugee camp or mazé óiye bóle íba Bangladecór zobinor mazé óiye, en hoiyé. Te ar uggúa báiye de duwa, Fulesor Mia ibár hotá hoiyé, bicí tarif goijjé. Tarif goijjé de, Mastor Muhibullah tarif goitté goitté ebbe rosi ebbe lamba gorí félaiye, tani ore 5-6 minit. Yar baade Mastor Muhibullar vision ore théli loi zar en hoór. Añár kiyalor mazé añí zeddúr information faiyí, zeddúr ere manúic zin diyum ín, tinnó manúic, endilla añárar koumor ham goróiya buli hoór, Mastor Muhibullar lá afsús zahir gorér. Manúic e tinnúa refugee camp or furan. Ar uggúa manúic hoódde, Añár bafe koumolla buliyóre cóhid óiye, koumolla buliyóre jan kurban óiye. En hoór. E manúic e tinuwa. Aró suttún uggwá ehón siyasi group banaiye, political group. Zibáre siyasi group buli hoó, RSO ehón moidanor mazé kélar, siyasotor mazé kélar. Te héntu hodún noya youth ókkol, noya cokól ókkol koumor muúntu ainné dé e manúic tinuwa. Yián aññí zeddúr zani faijjí, bútoijja information loiyóre. Te e manúic endinor hotár mazé honódin onora kiyal goríyore cúndor gorí báfi sinti saiyó, ítarar kudal thanedde hoikká enkoli RSO-r ikká, muúm ikká. Mastor Muhibullar bodola loiyum enkor. Ó tui bodola lo sana beça? Tui bodola lo. Ataullah ehón Bangladecót ziyólor mazé tui bodola loi faijjós né? Tor mastor Ayub bodola loi faijjé né? Tor Bangladecór sorkare sóbut gorí faijjé né? Mastor Muhibullare RSI maijjé dé nán sóbut gorí no fare. Bangladecór sorkare becók zane hone maijjé, mastor Ayub, Kukulinga, tuiyó nize baze zanos hone maijjé dé yián. Te sóbut tuáñra gorí no faro, tuáñra bodola loibolla toiyar ói giyói, bodola loiyum enkor. Íbare maijjé dé, cóhid goijjé dé, hítarare sáza diya foribó enkor. Sáza ehón tui za, refugee camp or mazé tui asós, Kutufalong or mazé tuáñra asós. Tuáñra nize zaiyóre, Bangladecór court ot zai, adalotot zaiyóre, Ataullah aiyóre engori guli mari diyé dé, mastor Muhibullar aññí sóke dekkí. Engori gobá de goi, beci asan. Mica gobá duniyat di fare, tuiyó de goi. Tottú dibolla illa hono rasta nai, illa hono tottú hono information nai, illa hono quality nai. Endilla hono tor bútore hono jankari nai. Endilla hono tui hono yiánore research no goros. 4 bosór foijjonto tui honodin mastor Muhibullar fikir udda no goros, sinta udda no goros. Mastor Muhibullar organization ziba Rohingyar koumolla bainne, íballa hono sinta no goros. Mogor tui hoódde etodin baade. Añára beci sinta gorir, beci bafonot así, rasta yián loiyóre añára theliyóre, buth yiánore solai loi zaite sair, enkor. Tuáñra eçé zedún niki meeting goijjé dé manúic asé, endinottún ekkán juab aññí saidde. Ziba mastor Muhibullar zagar mazé ehón Daktor Zubair buli hoi asé. Ibare tuáñra aniyóre ekkána gorí dhákottu seat or mazé bogoraiyóre. Añára to fora gilam boi mastor Muhibullare. Añára to beggúne búli gilam boi, e manúiccá yad gorí gorí táikke, raite dine 24 gónta mastor Muhibullah, mastor Muhibullah gorí gorí zikir gorí gorí táikke. E manúiccár ekkána gorí añára iyót aní, e manúiccánor ekká koum loiyóre introduce gorí di, gorí diyéla na? No do. Te tuáñra hondilla mastor Muhibullar muhábbot goróya, mastor Muhibullalla sinta goróya, mastor Muhibullar koboror mazé íte hobó de, añár koume añár hammánoré théli loi zar, añí beci cúkuriya Allattún, en hoiyóre yián hobó enkor. Golot. Golot hotá koumoré fatti no mariyó, golot hotá no hoiyó. Tuáñra zedún iyór mazé accíla manúic ókkol, iíne tuáñra sóiyi fikir goijjíla mastor Muhibullalla. Mogor 4 bosór foijjonto tuáñra mastor Muhibullar organization íbaré saitá buliyóre etodine beci strong gorí felaitá. Mastor Muhibullaye 4 bosóror mazé ziyán addainna ham félai giyé, yíanoré tuáñra holom loiyóre uzu goríyóre, cúndor goríyóre, lifi diyóre, aró sáf sutura gorí faittá, ham yíanoré aró kamiyabor mazé loi zai faittá. Etodin baade aiyóre tuáñraré koume zettór mazé choose goijjé 500 maincóre, tuáñra hoódde añára mastor Muhibullalla beci sinta gorír. Tuáñrar golot, tuáñra mastor Muhibullar kaáth yíanoré estemal goijjé de kiyólla yían aññí hoói tuáñraré. Tuáñra 500 manúic ziín asó híndine, mastor Muhibullar kaáth yíanoré politics or mazé play goijjó de kiyólla? Tuáñra koumor support faibolla, koumor ador faibolla, koumor muhábbot faibolla. Yián to hoddin age tuáñra 500 maincóttu duwá tinnwá maincóre koume beci ínsa goijjé, gínai goijjé. Kiyá hoilé ítarar zubanottú. Te hítara ziín niki boyan diyé de báiyain asé, iíne hók loi di faribó né koumoré? Mui buzó modde yián hoit no fari. Te asan no, holom loiyóre hók loon beci muckil. Dóro, ehónor thaimor mazé ziín hodún gura gura fuain United Nation or mazé zaiyóre, ítarar conference or mazé endilla hotábattára hoór. Te manúic iíne entu zodi ere ehón United Nation ottu zodi fáisala gorí dile, za, tuáñrare añára hók loi di, tuáñra decót zai faribá, tuáñrare UN security tún force ókkol dibo, ar tupi buli hoi. Te endilla buli hoiyóre zodi tuáñrare di feçar en hoilé, hók faiyó en hoilé, te ehónor thaimor mazé zibá uggwá niki gura fua uggwá eçé giyé United Nation or mazé, ítarare, íbare tuáñrattún kayed mana foribó. Mastor Muhibullare kayed mani no faribá, etún or mazé. Kiyólla fua íba aníbo duwa. Ziyán ekkán sis aníbo, Cúnar dhola uggúa aníbo de, íba íte aníbo de tolla. Te tolla híndilla kaiyetor hodún endilla mani asé, gota hailla cúndor gorí buzáiram, hotá onora buzíbar kucíc gorá foribó, buzíbolla cesta gorá foribó. Te ehón aiyí arekkán topic or mazé. Dóro, RSO r mazé ehón noya political group uggúa boinne toinne hoódde fúna zar. Ehón ítara political or mazé yó kélar, mani card play gorér. Ér bútore mor kéyalor mazé duwá tinná fuain, RSO r fuain. Yéttu uggúaye hoódde añár bafe koumolla buliyóre jan kurbani, yían ki bafor nam tam hoiyé. Héen loile íba sóhi RSO r uggúa manúic, RSO r uggúa member. Te RSO r manúic héndini koumor muúntu aiyóre ham gorédde kiyólla? Yíanor mani buzó na tuáñra? Ehón RSO ttún koumor support asé, 20 30 percent uddú nái, 20 percent asé. Te 20 percent loiyóre ítara ki gorí faribó? Kessú gorí no faribó. Yar agor video mazé añí cúndor gorí buzáiyóre hoiyí. Te iín hodún siyasotor mazé yó théng gola diyé de kiyólla, ítara, ítarar cókol ókkol ainda lasottú aiyóre, ahér anjam aiyóre hoibó de añára RSO r member. Endilla fúniba de. Te ítara Mog bagittún, Mog bagir loiyóre contract asé de hénnan ítarar video ttú tuáñra zani faijjó buli acá gorí. Kiyólla hoilé añí dekí sóke video ín saiyóre cúndor goríyóre báfa sinta goijjí. Íbattún Mog bagir loiyóre kessú mani endilla horkot gorédde line ókkol asé. Noóile íba keéngorí hoi fare koum íbare hók dibo de yían acá dahá no zar dure. Te dure óile ya tuáñra ziíne Mastor Muhibullar uggúa campaign goijjó, boro din banaiyó, cóhidor din. Te íbar mazé tuáñra hoódde Mastor Muhibullar jaáñs yíanoré tuáñra engori solai loi zaiba. Te yían solai solai zaite zaite aró 15 bosór laibo mor kiyalor mazé, kintu Mog bagiye tuáñrare hók dibolla razi nái. Te tolla hók dibolla diyan torika asé. Tuáñrar ziín átiyar dóijje de manúic ókkol asé, ziín tuáñrar gurufore átiyar dóijje de báiyain ókkol asé, iínoré tuáñra toiyari gorí do. Ar refugee camp or mazé ziín báiyain ókkol ehón koumolla ham gorór buli hoór, tuáñra yó nizor juwan ókkolore toiyari goríyore, toiyari gorí do. Decór hók mari mari do foribó. Ere beggúnottún aró mot marai dun kaháni no hoiyóre, hók loito mone hoilé añárattún cúndor bafe asanir sáñte hók añára faiyum de, loi fariyum de ekkán rasta asé. Yían óilde añárar hók añára mariyóre loon. Añárattú uggúa siyasotor guruf laibo, koumor moidanor mazé ham goré de endilla, zibá ehón tuáñra boinno, tuáñrare koume banaiyé. Yar baade ar uggúa ki? Fieldor guruf laibo, moidanor guruf. E duwá guruf zodi mille hoilé mottor strong óibo. Yíano onora báfi saiyó. Te tolla eddur óile kafi. Ahér anjam añárar hók añárattún mariyóre loó foribó de hénnan añára sóke dekír. Mogor yíanoré añára koumor muúntu hoité, koumor muúntu zahér goitté, añárattú zibá loijja córom asé, córom híba zagói foribó. Córom hoilé hákikotor muúntu ana foribó. Tuáñra beggúne hoi faro, koumor kayet honnúa, koumor hók keéngoillé faibo de, hon rasta bái zailé faibo de. Koumor kayet Abu Ammar Jununi tuáñra nize yó zano. Tuáñr dilor mazé tuñí át diyóre hoó, tuáñr sinar mazé át diyóre tuñí hoó, engoriyóre demakor mazé át diyóre hoó, tuñí hoi faribá. Ebbe eddur noya, baiththá cómor mazé tuñí e 2017 óite thaim yíanoré báfi só. Hók keéngoillé añára faiyum de. Zetobar ARSA ye Bormar sorkaror maijjé hétobar guzoijjé. Zetobar ARSA ye Bormar Mog bagire maijjé hétobar guzoijjé. Tuáñra zetobar holom laijjó, tuáñra zedún holom laroiya ókkol asó, siyasot goróiya ókkol asó, political game kéloiya, play card pléya, endilla kéloiya ókkol asó, iíne tuáñra hobar holom laijjó, honódin ítara guzoijjé né? Híin loiyóre tarár gaar mazé honó noddá bazé. Honó dure dure dani ki nái. Dure dure dani híin loiyóre honó baza nái. Híin ítarar honó híin eloiya no gorér, ítarar demakor mazé noddá aiyé de. Sócor mazé de no aiyé. Tetalla sócor mazé aiyé fán, tuáñr gaar mazé zodi engori zodi ore uggúa fúñc gola dile, tuñí tuáñr bútore zolibó de, furibó de, yían tuñí hoi faribá de. Tuáñre zodi duróttu táiyore habos fáça ekkán lengiri mela maille holom uggúa loiyóre, Tuáñr gat honó bazibó né? No bazibó. No bazile tuñí onno faiba. Onno faile maille ottádi tarare diya foribó. Bout interview mazé onora fúinno itar Tomi Naingor. Mazé mazé ite Rohingyar hotá yó hoó. Ite nize hoi fare. Tóile acá gorí buzí fariba.